Ya, mangan mbola tsara tsika jiaby amin'ity début de l'après-midi ity. Wassalamu alaikum warahmatullah. Amin'ny andro juma zay fotoagna managna maizy azy amintsika islam. Ary agnanovako mbola tsara koa ho antsika havagna sakaiza rahalahy na bavy zanaka asidy zafy magneragna zao tontolo zao. Ikoragna raha vitsivitsy atsika, ikoragna raha niaragna antolo tamin'ny atsika antolo nanomboka tamin'ny 25 septembre to. Fotony atsika zao mahita nanjary karaha natao cinéma le raha. Zay donc azoko ivolagna koa izy hoe natao cinéma le raha fotony nagnanomotra amin'ny satrana atsika. Bla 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 boko nangidy trembony ankatava. Tseko na ino dikany na hoe asa za diso donc agnambara ny mety ambarako eto niany. Tsy voatery ho marigny za, tsy voatery koa ho diso koa, mety misy raha iadina hevitry. Mitodiky manao aminao za monsieur le président magnajo anao mon respect colonel. Tsy haiko anao namitandregny zay, tsy haiko nahadigna anao fa baka taminay teto tamin'ny réseaux sociaux teto nipirany nitsanganany ny raha 25 septembre 2025. Marigny fa ela zay nivolagna teto, nagnambara teto, nagnamia sosikevitry teto, niady teto, karaha natao ankilabôly fivolagnanay izy. Kanefa ndraiky ny raha nitakinay teto mitovy amin'ny takiny vahoaka zay nitolo tamin'ny 25 septembre, nanomboka le 25 septembre 2025 to jusqu'à niany. Ny mahagaga nefa ny amizao fotoagna zao président Michael, respect mon colonel, fa karaha nanjary fampandriandrisa zegny le nandatsagna raha ny zanaka malagasy tamin'iregny herignandro aroe nitolomagna teo. Nanjary karaha sadasada hoe agnano tsy agnano anareo. Bonjour mon frère. Ke sintragna nitsotra ny mora hoe rehefa tsy tafaboaka anareo deny maintenant le bôle, tsy avinareo agnatin'ny but na tsy avinareo amin'ny terminus le raha tokony andesiny, nitakiny vahoaka, nitadiaviny vahoaka maro anisa, aleo mitsotra ny marigny. Io boka problème tsika malagasy, le ny mitsotra ny marigny, io tegna problème grave amintsika malagasy. Le karakory fivolanako izy, le anao mitsotra ny marigny ane tsy midika hoe anao tsy nahay na hoe anao tsy capable, tsy haiko karakory vola izy amvolagna gasy, fa ny fahatsoranao ny marigny ane ny moramora ahafahagna mandiniky andalovagna amin'ny lalagna hafa, fa tsy igny lalagna fanamono igny koa mbola andalovagna, mbola andianagna. Non, c'est ridicule quoi. Je suis désolé mon colonel Michael, fa karaha hitako ridicule be zegny le raha nataon'ny mpianatra vahoaka nitaky raha taminao mba isen'le fiovagna jusqu'à niany atsika toupie, tourbillon, tournade, sadasada ho anareo meya sadasada. Za baka tsy haiko indikany sadasada fa za mba mivolagna karaha olo jiaby mivolagna sadasada zegny. Agnano tsy agnano, kilany fagnano colonel Michael, aloha ataova. Anao fa nagnano jeu l'honneur, nagneky. Bonjour voilà. Mivolagna le jeu l'honneur jugement ne mora, fa le raha avy amizay appliqué izy. Ataova karaha nataonao ny jeu l'honneur. Fa kaza hoe ke nagnano jeu l'honneur anao boko na avy eo mauvais honneur. Non, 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 non.
tsy zegny ny aratsika ny tolona ary tsy zegny ny tolona nataonay teto hoe zay mila fanovana. Ino le fanovana tadiavinay? Io rafitra io constitution io 16 ans io constitution tondrany rajoelatsika ny raha nisy. Ino résultat nazo? Mbambaraza baka ambaraza ino résultat nazo? Ny pody afara Madagascar, on est dans le cul du monde entier. Zegny honneur atsika, zegny fierté tsika malagasy. Mon colonel, mba hitandrignesa zay za nivolagna teto mon colonel Michael hoe koa nisy olo nitariky tamin'ny réseaux sociaux teto hoe mitsangana miaraka mitantagna atsika, miaraka mitsangana atsika, ary terme nandesiko tamin'izegny hoe union fait la force. Donc tsisy karaha zay teto. Za koa nivolagna masake miboaka nivolagna eto hoe olona saky navita ny vitanay teto. Zay tsy namono olo, zay tsy nangalitra, zay tsy nagnodikody arepirenena, ary zay tsy nagnambaka vahoaka. Fa raha nataonay hoe mitsangana ary vahoaka, fa nambaranay zegny raha nagnatsika, zegny raha misy amitsika, zegny raha vitatsika, zegny raha tokony ataotsika. Mitsangana vahoaka à la fin du compte, mitsangana ne vahoaky. Ary tsy vita vahoaka nitsangana fa ny tanora nitsangana. Pour la première fois sur 65 ans de vie de l'indépendant natsika Madagascar, matetiky pianatra fo mirevolte. Tagnatin'ny 5 révolte nazahoatsika 5 république. Pourquoi tsika niany? Anao zay karaha mba nafanafana fota Ambotsoroatra tary colonel Michael, fa nagnino niany anao nanjary ny vily lalagna, nanjary karaha hoe adignanao le tanora latsadra, le tanora lasa akorazagna. Ary anao dès le début fa nampivolagnine, monsieur le président colonel Michael, tandrema ro dinosaure ro e, tandrema ro menagigo ro e. Ary zay fa mivolagna teto matetiky hoe tsy place tadiavinay, tsy sezy tadiavinay, zay tsy mitady vy lava aminay Ambaribery, zay tsy mitady place d'ex aminay Diego io, fa zay mitady fivoara mba ho avy karaha africain namanay. Maro amin'ny pays africain rony mbola resitsika Madagascar comme ny aregna richesse volagniny. Nanjary karaha nataonareo famoram-bity, nataonareo am'le fivolagna matetiky hoe mahazatra anareo de ataonareo l'escalier ny vahoaka sy ny tanora. Atsika zao navy aminazy baka. Nefa ravi tsy maro ane raha nangatanay, ary tsy maro raha nangatandreo tanora reo tamin'ireo ny tolona. Reo tsisy basy, reo tsisy filotro, reo tsisy nino. Tagnandreo ndraiky vavandreo ndraiky vitondreo, basta. Fa anareo neny namoritry le vahoaka ny tifirinareo, ny vonenareo. Nefa nino raha nangatanay vahoaka, nino nangatandreo tanora? Raha telo. Simple raha telo zegny, simple. Pourquoi niany anareo mila amadibadiky raha jiaby io? Raha nangatanay voalohany hoe io constitution io iala. Raha vagna anao nezy io, anao koa nagnano jeu l'honneur colonel Michael. Tsy za, tsy Joachim wala tsy Fabre, fa anao colonel Michael nagneky nagnano jeu l'honneur devant ny ACC. Donc ataova, azovy malagasy tsy ravo anao nangala place io, azovy malagasy tsy ravo anao niaro zay vahoaka. Fa magnino niany anao? On tourne en rond, monopoly, départ retour départ, départ retour départ.
zay efa nivola ko mbola reo goaiky antitry ny politique sojabe ny politique ary reo mena gigo reto député tsy haiko se sénateur président Fokontany association zegny hoe tsy haiko reo ny mpamotiky ny firenena fotony reo ratsa mangaiky ny reto goaiky antitry ny politique ndraiky mena gigo reto ary zay na avy zay nitaky hoe ravagna constitution et administration jiaby reo ravagna ny construire vaovao tsika io ne président mira hoe asanao zao nivangatreko na château na tragno bon tragno iny nivangenao mety le tragno fa ke le mety le tragno fa tsy mamango aminao ino raha ataonao détruinao le tragno ravagninao le tragno anao construire tsaratsara ny tio faute parce que nao fa nazo le tany terrain ke Madagasikara terrain tsika Madagasikara tany tsika io tsy ndramitsika boko io tsy nitrosaitsika fa io ny tsika monsieur le président Michael fa non de ribribeny reto goaiky antitry reto zava baka rozy io tsy taia reo tamy korontana taia reo tamy fitolomana nino raha nataondreo mba ino action nataondreo zio reo tsiaby magnano fagnambarana tsy raha fagnambarana ny important les changements nitadiavinay ary tsy magnampy tegna za quoi donc sur les 6 provinces et les 23 tsy haiko 22 tsy haiko 24 régions ny grève tsisy karaha Antananarivo ndraiky Diego tsisy za tsy mivolagna le reste tsy nagnano fa koa hoe le vraiment source ny grève révolution tsika faranty tsisy Antananarivo ndraiky Diego reo ny tegna nagnan'olo taminay tagny président Michael firy maty taminay ta Diego tagny maty tsy amy lera nivonegna tsy amin'ny aky fa zay tsy nipody afara zay ny révolte fo parce que zay tiegna amy raha tsara nino raha tadiavinay tamizay zay tsisy raha tadiavinay teny hoe état fédéral maro aminareo boka mivolagna hoe satro amy fotoagna zao tsika olo vao niala agnatin'ny jaly nino agnapitragna état fédéral oui d'accord za tsy famatra fa io tsisy olo teraka ke izy fa savant io tsisy olo teraka ke izy fa nandeha vity io tsisy olo teraka ke izy fa directeur wala izy pitard-pouce non izy tsy naintsy ny départ petit à petit l'oiseau fait son nid ke tsika koa manana objectif hoe agnapetraka l'état fédéral de maintenant le raha tsy nanjary jiaby foagna adosoa ravagna droit anao zegny anao nagnano jeu l'honneur fahefagnanao zegny anao nagnano le jeu l'honneur président Michael je suis désolé manogno agnarana anao matetika ay agnatin' zegny ndray tsy apetraka anao niany amare le état fédéral apitra le ino provinciaux apetraka anao provinciaux ambila amizay ataova le fifidianana foagna io resaka gouverneur io foagna jiaby même les préfets les maires députés institut jiaby foagna tsendry apitra le départ anao koa nomboko raha tsy maintsy misy le départ donc apitra vahoaka ane nangataka io vahoaka ane nitolona vahoaka ane nitsanga fa tsy reto mena gigo ndraiky reto dinosaure sojabe politique tsotapolo tao fanagna politique tsisy raha miova io e mialatsiny aminao président apitanareo aminany volagna anakazy igny raha tadiavinay raha telo fo ary anao tambotsy roatra ny volagna raha io ne président ino raha telo tadiavinay zay tsisy raha maro tadiavinay charte de transition pacte de responsabilité ino amizay farany plan d'urgence d'économie azalahy nikenoa raha zegny tary
tambotsy roatra tary parce que zegny raha nitadiavin'ny vahoaka ary raha telo mitambatra avy tatsika magnapetraka le ino provinciaux ino le fédéral ataotsika pyramide inversé izy président pyramide inversé fa tsy pyramide normale mialatsiny président fa nanjaraka raha milaka raha ty fa tsy milaka mihoako eky ino amizay ro raha telo ro nivolagna zay teto on est 6 provinces 24 tsy haiko 23 régions azo avy amy 24 régions ro mamasikina Madagasikara managna maizy izy jiaby ro région ro managna maizy izy jiaby ro 6 provinces ro ary matanjaka jiaby mbola ino raha vozoanareo atsika ne manan-kareny andranomasina atsika manan-kareny ino avy chinois japonais mandeha mitsabo hanigny hoanindreo en Japon atsabondreo tsika atsabondreo a Madagasikara agnaty ranomasitsika parce que ranomasintsika mamokatra algue raha tadiavin'ny japonais asiatique algue ataondreo milasopy ndraiky ahodindreo amin'ny Ambarivato ambadika Antignano any feno mpitsabo algue ranomasy edy zegny antety za tsy nikombolagna ambany tany antety ino raha tsy anagnatsika président atsika amizay kadalen'olo anoa kadalendreo koa hiala amin'ny constitution io atsika hialan'ny mpamatsy vola on s'en fout mpamatsy vola ndraitrosa atsika mpamatsy vola fo tsy voaefatsika on s'en fout exemple ameko anao président za Sénégal za boka Sénégal zao ro tsy nijery mpamatsy vola tsy haiko banque mondiale on s'en fout contraire regny ny tegna mamono atsika mbola iny koa mpidianagna sangavigna koa azalahy vaut mieux sitrana monsieur le président colonel Michael Ambarazeny marigninao anao nagnange l'honneur devant le peuple et monde entier utodinao sa tsy utodinao utandrignesanao le vahoaka sa anao impody an'le mokondroany ny taloha mialatsigny aminao anao koa boka mbola agnaraka le mokondroandreo taloha reto gigo magnodidigna anao reto non c'est pas la peine c'est pas la peine nandrongagna araiky taloha sitragna izy nambela teo nankefa hoy 3 ans nazy tavela raha telo zegny ne tadiavinay surtout zay amy province ny Diego raha telo tadiavinay Michael zay tsisy raha hafa tadiavinay ne la liberté de pays l'avenir du peuple et des jeunes zegny fo raha tadiavinay ne fa zay tsy andeha hodikinareo ohatra non hitanao monsieur le président Michael colonel raha ataonareo io ne mampiteraka adipoko raha ataonareo io ne mahavy olo sasany le tanàna rivien sasasasany volana hoe tsy Tananarivo zaraiky ane Madagasikara zay koa ny Madagasikara toliara Madagasikara fitambarana 6 provinces niteraka le 23 régions ne Madagasikara fa tsy Tananarivo zaraiky azonao monsieur le président amboara le ravagna ino ma raha vozoanao mandravagna io assemblée nationale io ino ndray za koa anao en place n'assemblée nationale io zegny olo double action agnatiny io tsy mahazo mandeha aieke agnatin'ny session nareo zao assemblée nationale aia président nareo Los Maurice nonino comité olympique anao koa fa ndeha hagnano comité ny olympique
tu restes au comité olympique aza mijabaka amin'ny raharam-pirenena fa afangaronao ny vary sy ny tsy varivary akory mataony atoky président de l'assemblée izy nandeha Maurice patron nazy à Maurice mialatsigny normal zay midoute hoe izy ino saigny même izy nikahiny comité olympique izy nandeha zababany ndraiky zamany ao andeha gname spesosy andeha motegna ty tolona nataony vahoaka ataovanareo place le olo ataovanareo place le peuple mialatsigny président manjary anao ane zao mibaby raha jiaby simple namenenao solution teto biby martagna zo iaratsika jiaby mitondra Michael mon colonel président mitandregny zay vahoaka anao mizaha zay vahoaka anao mitsinjo zay vahoaka anao moramora nitondranao izy parce que zay derrière anao fa anao koa ty tandregny reto soja be fa kola lany lio tamy politique reto mbola io fidiranao anao zalahy za tsy magnozogno anao zandrilahy colonel fa anao mety vitendry zalahy koa ane place nao io avy karaha tsy mandravany afaranao sagnatriany vava aza misy po androrako amy tany non sérieux rambarako anao monsieur le président et nous i vahoaka déjà io fa problème 16 ans nitondrasandry rajoela sy ravatomanga ratsay Christian sy ny forongony teo io tsy fitandrignesanareo vahoaka io tsy firarahinareo vahoaka io zegny aviako zany volagna apody anareo tsy raha politicien ataonareo carrière de vie velitegnanareo le politique à Madagascar parce que abadoenareo le vahoaka non tsy marigny aminaka azovy tamy cure ny Madagascar jiaby ro mpianatra reo tsy nikikika ny tolo hoe délestage mahazo ro ampianarana za tsy miady anjarany dokitra wala za tsy sidirako amin'ny pétrole ndraiky vitsika fa ataova miragna le raha marigna anareo zany de ola ke izy ane vao magnano non eo aza atao zegny lalagna andimboanao fa hainao fa anao baketo zao de trace andeha gnano karaha ty misy pont aloha ary hoe de loin anao tokony fa mahay hoe misy raha tsy manjary ary ndray ambela fo izy andeky latsika agnatin'ny raha tsy manjary ambela fa alofo ndesa Michael agny kogno izy regny izy ty magnano chauffeur any amba be mazavany sambrano marche arrière sans rétroviseur mantreky izy kogno zany mani kogno zay miavance non aza atao karaha zegny mialatsigny aminao président raha telo io ataova le plus important nangatany eto aminao tamizay ary anao nivolagna raha zegny tambotsiroatra hoe ravagna constitution ravagna institut ravagna ny administration jiaby mais pourquoi tsy ataonao basy anao fa nagnano jeu l'honneur dikan'izay fa efagna raha jiaby io anao ravagna agny chef district jiaby io fa tokony rava gouverneur ro fa tokony aboaka anao article mandravagna ro io mais normal ro niany mikonkognitrango anao agnano ino fifandraisana agnano discussion agnano fandiniagna agnano dinidiny nagnino ro teo nikonkogn'olo tragno ro tsy nangalatsika fa nianatsika magneky andeha legna ro non mialatsigny monsieur le président haiko tsy mora mitondra Madagascar io be mabe izy zegny aviany taky aviane mitaky état fédéral sarotro aminao apetraky état fédéral apitra provincial provinciaux apitra chef district na hoe apitra tsy chef district apitra chef de province voté par le peuple de province zay mifidy ene hoe azovy olo mavita mitondra province na fidinay faza iala tiky nomination nomegna flany ary nomegna flany aty parce que copain copine izy boka raha nahazo amin'ny assemblée zo izy boka raha nahazo amin'ny assemblée misy raha manjary zo amin'ny assemblée ao tsisy raha manjary za koa placenao volagno io raha vanko fa ela droit anao zay ary agnatin'ny constitution anao mandravagna assemblée
zegny tsy faly izy mibaray miala fa vahoaka zahavo ke raha telo nangatany aminao président Abidjan raha telo zay koa tsisy raha maro tadiavinay zay tsy nangatoko aminao la lune zay tsy nangatoko aminao étoile zay tsy nangatoko aminao Jupiter je sais pas planète Mars ou d'autres planètes fa planète Terre Madagascar misy zay mahampy zay ary mahavintsy mikibonay ary tsy andeha konkonanay an-tragno angataka sira eraka an'izao tontolo zao de regny raha telo tadiavinay zany agnambaranao raha telo de ny hoe charte de la transition plan d'urgence économique ary ny pacte de responsabilité tsisy zay tsy mila akoatran'zayky ro telo io amizay koa sy patsy egny namboary miova ane zao tontolo zao mety gaga hoe tonga saigny marigna atsika malagasy fa tsika zao tonga saigny fa tsy endriky nisy pas en avant tsisy pas en avant tsika zao ino raha niova atsika nagnano 1 mois dans quelques jours atsika nagnano la révolte 2025 ino raha niova anao navy amy place hoe anao zao président io fa tsisy raha niova eky nitio ihany tio someny reto mena gigo ndraiky reto goaiky antitry reto mialanao amin'io président fa ro io amonanao za anao koa mbola ampibiagna varavaragna anao ke hitandregny mena gigo fa tsy hitandregny zay tanora iro io namonanao tegna sérieux ben oui azahodigny le volagna nataonareo tamy vahoaka avant nanao nagnano jeu l'honneur anao nagneky mitandregny le vahoaka anao nandray le vahoaka donc apita anao zao nagnano jeu l'honneur anao zao anao tu dois faire le tour de province le tour de district oui ino marigny raha nitadiavinareo district zegny hoe région regny province regny io amizay anao nanongo ao anao nandoky izy nagnampy izy jiaby vita hop alefa avance atsika fa tsika io anao koa zala ratsy fitantagnana président fa mara volagna zoky be fa impody amy grève koa tsika io ary hoavy baka raha zay zegny ne raha tadiaviny reto tsy maty valavan-kibo reto mitarondra an-kibo hagnakorintagna anareo ne parce que nareo tsy mety ho tonga saigny le resaka hoe arena kibon-tany fa ela za teto ny volagna nagnamia ohatra za Rwanda nagnamia ohatra za Sénégal nagnamia ohatra za Burkina Faso nagnamia ohatra za Burkina Faso nagnamia ohatra za Gabon nandeha efatra losy jiaby hoe ny avance Comore marina atsika io fa rosy lavitra atsika za teto ny vola io toetsaigny ratsy ny mpagnampy politika amitsika ao io tanky tsy miova ary tsy ovagna le constitution ro tsy voly amin'ino resaka arena kibon-tany sy ambonin'ny tany zavanareo volaniko Dubai ni tsisy raha ndrenao mangadia jusqu'anao tojo magma ambany tany ao anao tsisy raha hitanao ne a Dubai fa anao zao mandeha Dubai vola mena jiaby mamirapiratra Dubai ao vola mena baka amitsika Madagasikara bobab jiaby hitanareo manira Dubai io bobab baka amitsika Madagasikara io azovy nandafo azovy nandefa izy ry mena gigo ndraiky ry goaiky azy atsika vahoaka amizay nino Kadavari izy iran'izao atsika tsisy raha normal rango avant colonisation jusqu'à navy colonisation vita zao io colonisation atsika mbola agnatin'ny colonisation moderne anao koa mizaha musée tsy haiko nino en Europe presque raha baka an'Afrika tsisy raha baka an'Europe midira nareo Louvre ao tsisy raha za baka zao io vaky Louvre tsy etany mboany kabaron'ny Napoléon io
mialamboetry la France jiaby. Ny tsika ndraiky fanagnatsika bataille européen bongosiny asiatique alainy américain. Non, atsika maty zay ty ny ravegna zay ty raha tadiavitsika ke. Raha tadiavitsika. Anao zay boka mitondra raha baka ny Europe aty boka anao. Anao koa mbola tafiboaka Charles de Gaulle io na Orly. Aondrana amin'ny conteneur baka raha baka ny Europe aty valeur. Anao koa mbo tafiboaka amin'ny port. Fa antsika ndraika allo alefa ondrana tandra allo avia chinois avia japonais. Pesos amizay latsaka. Atsika vahoaka amizay nino afody vava gadregna avy amizay nino igny le jery ratsy hoe abus de pouvoir farany parce que pesos fa misy ke io toetry ratsy io mila ovatsika complètement. Anao ndafety koa anao tsy mahazo magnano fonction plus de 2. Anao koa nagnano eto surtout ke anao piasa fanjakagna ke miasa euro koa akoatra anao piasa ny fanjakagna anao iagniny fanjakagna eto. Fa mitsika agny za préfet, za mandidy maire, za mandidy province, or izy préfet asanany. Anao tsy lany fa za maire, za mandafo zay raha tiako lafa amin'ny tany misy za. Non, andeha matsika ty agnano nino matsika ty zegny fivoarana, zegny fampandrosoana. Tsika de colonisation. Tsika nangataka le 1900, atsika tsy tokony nagneky le 1960. Atsika mipetraka fo nagnano karaha la réunion entier colonisation moderne ni attaché par la France. Oui mon frère fanampidirako anao koa tafidriky mitimitry andray baka ratsiratsy mbola tsy nikiny nandeha lavitry loatra le tempête ke raha karaha zegny ampodiny ndraiky atsika kazaka dalen'olo ke tsy mila soloagna raha. Non, mila soloagna rafitry io parce que io rafitry tsy nanjary tamin'ny 2010 ary io namono atsika tagnatin'ny 16 ans io rafitry constitution io. Mialatsiny zala asa odikodigny le saim-bahoaka marary ny fony maregna nisy malagasy naty koa ty firiny koa malagasy samboriny koa fulany gadregna koa rayano. Non mais oui maharivagna ane le raha avako afa raha nitakigna afa raha tondro nareo ty tsisy olo nitery anareo agnano j'ai l'honneur fa zay nanery hoe ty raha tadiavine kenao koa fanay hoe ty raha tadiavine anao nagnano j'ai l'honneur aza to kivy le peuple aza to kivy le peuple fa manjary miteraka korontam-piavagna le raha ne ke izegny volaniko hoe tsisy province masikiny koa Madagasikara, tsisy région masikiny koa Madagasikara koa arehtsika ro raha telo reo. La France mbo ilome koa andegnany bazary amitsika ry zay he jiaby edy iodiody atanananeny boatra tsy mampody olo jiaby io ne amy raha tsy manjary ataonareo raha tsy manjary ataonareo ke eto aza vonegna le province nefa eky famonoanareo province zegny avene mitaky budget provinciaux apitraha asiava vote chef de province, asiava vote chef de région fa tsy nomination gauche nomination droite zay fa mivola aminareo isan'andra constitution 2010 io ravagna fa io namono atsika tagnatin'ny 16 ans ary io namono ny club 48 atsika par derrière le cul
miala tsiny zava boka volaniko Louvre vaky azovy la France tsy mitretre ino raha tsy ataon'ny fanjakana fa zigny atsika tagny volamena mivadiky vola bolongamby nefa quelle heure koa za miasa lominareo tsaiky rita au revoir bye ciao isy bosy volamena atsika ia mivadiky vy or misy fanandafa igny normal izy manangana chateau asakarany atsika tsisy jeriky io nambaranay anao teto monsieur le président ravagninao constitution ravagninao ny institution ravagninao ny administration jiaby mandeha ny audit zegny fanagnandreo jiaby nazondreo tamindreo nafy tamin'ny opposi tamy place teo ça veut dire corruption nazahoandreo izy alegna ho an'ny fanjakagna amle région na amle province nanaovandreo izy hoe tiany ny fanjakagna nareo eto atao fanagna-panjakana fa tsy hoe ke angataka fionana fampirarahana parce que endreo fa ro diso ro nagnaratsina anjara tsisy fampirarahany raha fanaka raha-mbahoaka nalenareo mipody amy vahoaka fanagnam-bahoaka zegny raha tadiavinay monsieur le président ary ty tokony apetraka anao koa ty fitrandrany reto chinois kiromaso volamena safira gauche à droite article tokony apetraka anao hoe stop tsisy razonareo atrandragna tsisy razonareo zegny contrat jiaby natao tamin'ny andrany ravalimanana sy ry rajon ampianana sy TGV reto stop ravagna droit anao zegny agnatin'ny constitution mandravagna zegny anao fa ro zeo mandeha magnan'ino mandeha magnano faraparany koko farafarany koko aneto andro io karaha ataon'ny préfet ne Ambaribe fa ela zany volana io préfet seto andrindra Madagasikara adosoa io fa zao conseil ameko anareo bahoakany Ambaribe droit anareo magnano lettre avec 50 000 na 100 000 signature plus anareo conseiller n'Ambaribe azonareo magnano lettre de son motion censure magnadosy maire io ndraiky préfet io ndraiky député io lalagna zegny fa tsika kazakadalenindreo menamenasenreo tsy mitombogny ty lalagnanareo ty sy mitombogno ary agnatin'ny lalagnanareo misigné ampisignavinareo vahoaka misignénareo conseiller miala rô miala tsigny e tegna ialako tsigny fa tsy marigny aminaka bon tsika ifindra hely baka fa malenty ato latsaka andra mbola ratsy aminay aty ke zegny zegny raha angatako aminareo Ambaribe surtout nareo le conseillère Ambaribe droit nareo magnano raha zegny azonareo atao signature karaha motion de censure ka inareo vahoaka mijaly amy fanagnandreo raha jiaby nataondreo io adosonareo agny io préfet io miala adosonareo agny logaroa liabody jiaby regny miala ry labanandry regny olo fataoviny miala normal reo koa mandeha magnano raha tsy fataovaka ny raha tsy fataovaka zala alahino kaliny mavozo tsoaravagna fanagnana bakao re eto politiky tsisy havagna kamarady volaniko aminareo ialako tsigny za anao tsy havako boko anao tsy kamarady koa resaka politiky vahoaka ny havako ndraiky kamarady fa azo atao karaha zegny le vahoaka miala tsigny avy saraiky za
mitoetra. Donc zegny aviako mivola atsika kazakadalen'olo ke hoe tsy mehe lalàna zay afaka magnambaranareo lalàna. Atsika jiaby dans toutes les Madagascar tsy ambaribe zaraiky azotsika atao magnano lettre de suspension ro préfet ndraiky maire ndraiky be ndraiky député amy tany misy atsika agny zay mbola hitatsika fa magnano didy jadona lalàna zegny mavandy reo koa mbolina tsisy. Atsika zalahy ko vonegny halevy atao l'escalier arabika amy trotro non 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 c'est pas la peine tsika amy révolte, c'est pas la peine tsika amy révolte. Normal ani reto kirimaso ry taongany sy ny taingoany sy ny taognany reto manjakanjaka rozy io mangady zay tantengo angadina mitrandraka regny parce que tsika tsisy fanjakagna tsika nino misadasada tsisy personnalité le fanjakagna mijoro amizao fotoagna zao e anika ny firenena maventy manjaka tsy afodinareo tsy suspendiavinareo le contrat niny jiaby. Amarebaka ambarako atsika vahoaka eto malagasy prêt-tandraza spécial ambareo be za mare fa misy dossier maventy aminakahy akeky dossier io mare aleo fampitana boko naka fa nambarako hoavy za tsy ela ambareo be anareo magnano abus de pouvoir aminay io zoky be hoavy aza milefa koa naregny zahavy parce que maventy dossier andeha boaka koa maray eto mikasiky ambareo be eo indrindra amy la mairie eo ndraiky amy préfecture ary bognoso anao aliabody ndraiky en geno nazoko amy tagnanakay eto dossier amare igny entre en parenthèse ke atsika ry vahoaka azakadalen'olo ty vola aloha grève fa tsy agny atsika raha nangatatsika igny atsika tsy miala amin'igny atsika tsy mivolagna nino amin'ny colonel Michael hoe accord vitanao raha ty sa tsy vitanao ho ataonao sa tsy ho ataonao zay tsy mivolagna anao hoe miala barafo vita tsy vita fogny zay hiaraka aminao hiaraka hiasa aminao agnamianao sosikevitry hitantagna miaraka zo aminao ary hiaraka amy vahoaka fa io monsieur le président mon colonel Michael adosoa ro dinosaure ndraiky mena gigolo ravagna assemblée anao kazakadalendreo ikoragna aty non imaginez colonel zay vahoaka zio ravoravo zay misy anao vognony zay hiaradia aminao fa anao koa hitany mivadivadiky sady tsy aminay aty tsy amy Madagasikara fa milaka mihoako io vahoaka koa ne mety kajo aminao koa hoe anao miala fa tsy navy amy raha tadiavinay vahoaka raha nataonao oui zany faby raha andra ty volaniko ratsy tiako tsika jiaby teto niarantologny eto koa fa andra ratsy aminay andafy aty boka zo io misy tempête quelque part raha karaha zegny monsieur le président anao attaquant-nay matoa gardien de but izy nagnamela boule défense nampanonga izy amy demi izy namendro anao ataova raha mamparavoravo zay atsika ne 11 sur terrain iny raha tadiavitsika gagner on sort dans le trou atsika zao boka sasany volagna fa nipetraka maire-ndro Diego oui za tsy vao matra nipetraka maire-ne Diego fa mbola misy raha tsy mety hitako aminazy igny mipitrahany eo
Ah bah oui, atsika kaza ravoravo ka mère atsika ny ravoravo izy nody an-tanin-drazana fa le izy mipody amin'ny place tsy niketsika iny piège miambiny zao. Tsy niketsika iny piège miambiny zao. Atsika jiaby zao tsy misy raha may hoe ino raha naloto ny alandro olo toy. Nagnino tasanao vola izy magneky agnano rabe nefa izy tsy hita misitriky. Merci mof. Mataony reto TGV taranaka TGV zafiny TGV asidiny TGV reto mbola miringiriny ary mbola magnaboaka fa ro matanjaka. Dikan'izegny lalàna nataondreo tsy dikavinareo tsy robatinareo tsy détruin'ireo. Io to rognindreo. Constitution ravagna. Institut jiaby reo ravagna. Administration jiaby regny ravagna. Préfet regny jiaby ravagna. Za nisy raha nivolagnin'ny ranabavy zokovavy ialako tsiny aminao zokovavy Eliana Bezaza tamin'ny fandarana anazy tamin'ny Solanga. Tiako expression exemple nalemy. Ary za teto fa nagnano à peu près exemple iny baka. Hoe olo jiaby zao fa presque mandeha ambrody, mandeha Ferrari, mandeha EasyJet, Ryanair, etc etc. Dikan'izegny fa roso lavitry. Fa atsika zao tomobily tsy laroa zalahy indroana atsika akory ma atsika ataotsika iteke. Atsika zao sagnatria koragna ataoko azafady amin'ny vahoaka malagasy jiaby. Fomba fivolagna azy ty amin'ny avaratra agny. Atsika zao ny amboa ambany sarety. Atsika sagnatria ny vava zegny amboa ambany sarety. Atsika ny misakasaka. Atsika ny baby entagna mavestra. Atsika mitariky entagna mavestra. Fa sasany magnano amboa ambany sarety. Izy migaka rano izy manitsinitsy. Fa atsika igny revo. Roy. Avy agny sa tsy avy agny. Bankibay. Ataondreo boka manesa omby zegny atsika zao ne. Atsika ny magnara-dalagna, atsika ndraiky vangoigna kibay. Fa roy sy tere. Zay boka manesa omby. Ke za kivikivy ihany za raha jiaby miboaka amin'ny fotoagna zio. Amle fitondragna, niaragna antolony, niaragna antsangana, niaragna nagnano jiaby regny. Ke io fo andeha tô rano very amin'ny taezagna drakidraky ndraiky taezagna gisa. Non. Azafady amizao mon colonel Michael fa manjary diso fanantenagna aminao le vahoaka. Tegna sérieux. Atsika amin'ny fotoagna zio io. Magnanaova statistika atsika vahoaka malagasy. Rango président nangala pouvoir io. Izy nagnano jeu l'honneur anazy ataova statistique. Premier jour, deuxième jour, tsy haiko na premier semaine izy nagnano jeu l'honneur. 4% nazony. Atsika zao amizay zava baka statistique. 4% amizay tavela. Tokony mampandiniky, mampietretry. Tokony alefatsika lavitra amizay dinikytsika hoe zokobe mikapokapoko fo. Zokobe tsara volo mikapokapoko. Zay fa volagninay zay tsy mila plasy. Fa vahoaka ameza plasindreo sahaza roa. Mihina, mianatra, mivelogno, tsisy haihay, tsisy adiady, tsisy disadisa. Point basta. Miasa, mamelogno vady aman-janaka, mamelogno tokantragno anazy, mizary aman-dreninany zegny efa soja be tarimindra zanaka. Basy raha folo zegny.
zegny fonera tadiavin'ny vahoaky. Ny important amizay ny vahoaka koa mianatra, miasa. Fa tsarany. Fa tsarany. Fa atsika koa mbola non. Mbola sakindry sasany mivolagna fa hoe tsy mila ovagna lavitra. Non. Zegny olo andia hiaraka androso hiaraka aminareo tsy hagnova rafitra. Zegny olo mitsinjo anareo vamoaka tsy hagnova rafitra. 16 ans rafitra io tondragna atsika teo, nino avantagenaritsika, nino bénéficenaritsika, nino raha niaignatsika. De mbola io rafitra io fo ndesitsika eo koa. Bye Brazil. Alexis ihany ny koto zafy. Da oui. Ke ataova le raha metimety atao président am'le initiativenao tsangana na sakianao nagnano jeu l'honneur. Appliquer jeu l'honneur anao. Fa anao koa ny appliquer nagnapetraka ny raha tadiavin'ny vahoaka. Za masaky pariage aminao président fa koa raha tadiavin'ny vahoaka le joto sur terrain namonoagna haigny zanaka zafy regny appliquenao président. Anao koa mba misy olo mafiky anao io. Sérieux raha ambarako anao zay président. Fotony ro dinosaure rony raha tsy raha honagna regny ane efa lany lio. Raha valimanagna regny ane fa mikonty hoe firy koa sisa andro iainana. Raha tsy raha honagna regny. Reto député Mena Gigy reto rony tsisy carrière. Carrière andreo amin'ny assemblée ao ndraiky amin'ny sénat, amin'ny gouvernement, rozy ao koa nadiosonao io, ro chômage. Maro amindreo io tsy anasa. Karaha zegny le direction jiaby eto Madagasikara io, rony patron corrompu. Amin'ny tribunal baka tsy volagny. Ro jiaby koa nadosonao io président, ro chômage. Ro chômage. Io rô miteny tsy fiteny amizay. Ilo metsy amy kiraro bako, marary lingilingy amizay vita jiaby. Nanjary nadignanao zala président, les jeunes tambadikinao nanao navy teo. Adignanao président, jeune nivonegna, maty tsy amy lera, tsy amin'ny aky. Nohony reto fisangavignany reto dinosaure reto, zava baka rozy io. Za tsy mijery, volaniko, rozy io karaha lalitra ampoly. Mirongorongro ro jiaby baka agny miboaka. Lalitra amy fitombenana. Mirongorongro ro jiaby baka agny miboaka, isak'olo magnano fagnambarana nino ma ty eto ma misy olo maty. Andeha gnanaovanareo fagnambarana. 16 ans nareo teo tsisy fagnambarana. Zay tsy mila fagnambarana anareo. Zay koa tsy mijery fagnambarana anareo. Ova rafitry ampitrano raha tadiavin'ny vahoaka. Point barre. Nefa tsisy koa. Koa nataondreo ampesement baka zandriko mbo toratorana. Fa tsy oary nataondreo karaha raha tsy mandrava oza. Vonendreo ampitondragna eo. Sagnatria ny vava aza misy. Aza misy. Oui, za teo koa nivolagna atsika marigny havatsika zegny raha latsika nadaitsika babatsika. Izy mipody a Diego.
fa atsika tseniky mahay ino raha ao, atsika zao koa tseniky mahay hoe ino raha miambiny mera ao. Ny fipodianany maharavoravo atsika, ny fiaviany maharavoravo atsika, azao maholitsy ravoravo ray aman-dreny nody an-tanàna aomby mazava aloany e zegny, fa raha miambiny izy ao tsy atsika ino raha malotona mipetraka andro olo reto teo, setoany koa navy soloatsika io, tsy moramora magnova raha nandesiny setoany. Oe io koa ny karaha tragno nafindra zegny, tsy mira zorony fa ny iraritsika zegny hoe mba karaha nataony mitondra taloha tsika Diego, ampitsika izy iaratsika mitondra io, fa tsy hoe ka nipody eo izy io, aza atao karaha zegny, ny tsika jiaby io tsara raha iaragna, ratsy raha iaragna, fa fagnovagna zegny raha tadiavitsika, raha koa tsy ovaigna non, c'est pas la peine, c'est pas la peine. Ke zegny ry havako aby volagna natopoko hely zigny, nambaranay hely, ny hely anagnanay zarainy aminareo, ny hitanay zarainy aminareo, fa tady natopy zegny amy tandroko ny agnomby, ampo mieritreritry ambava homagna. Monsieur le Président, mbola mipodiko aminao ndraiky, anao zio karaha placen'ny premier ministre, anao ne nagname ultimatum premier ministre hoe 1 mois, vahoaka ndraiky tsy nagnamenao ultimatum fa zahava le vahoaka, tsy Madagasikara, tsy Tananarivo za raiky Madagasikara président, zahava hoe karakory niboahany tolona, karakory naviany tolona. Donc mba tsy dia hely hoe les provinces, indrindra province nipiran'le korontana natanjaka ary nandatsagna lio maro amin'ny avaratra agny zay. Aza atao rano viry amy taizany 10 na amy taizany drakidraky liony zandry aby regny, fa miasina rô président, apitramin'ny asinandreo rô, mandriam-piadanana rô, fa rô nandeha noho ny fitiavandreo tanàna, rô lositsy amy lera noho ny fiadivandreo ho an'ny firenena, ataova mipetraka ho aty tantara regny zandry regny, ampidira agnatin'ny martyre la légende de Madagascar, fa tsy rajoela nangoro-karena, Ravatomanga namony malagasy nandrava-tany, tsy ry préfet-nay Ambaribe, ry député-nay, ry maire-nay tsy mandary aby eo. Ke zegny izy ry havako aby, atsika zao ka zegny mifiko fa tsika tsy tafiboaka agnaty ala. Za ndraiky tsy metsika io agnaty alan'ny masoala sa agnaty alan'ny ala mahitsy sa tsy haiko kapitambra, fa atsika ka zegny mifiko, atsika io tsy tafiboaka agnaty ala. Fôtony mbola misy magnano abus de pouvoir atsika mikoragna azy io, amaray za magnambara anareo izy, magnaboaka anareo izy. Ary mbola misy manohy miziraka nambelan'ny babandreo ndraiky renindreo roso agny regny hoe rava aleva, tsy azo fa iraka ny Ravatomanga ndraiky Rajoelina ndraiky mialy baka mamandreo jiaby, Ravatomanga ndraiky Rajoelina babandreo, zegny amizay baka mahavy reo mitady fampiavagnana, dadinareo tova fampiavagnana andolo agny fa tsy vahoaka malagasy. Ke zegny izy ry havako aby, mametraka veloma amitsika jiaby, anjaratsika mandiniky mizaha hoe andeha hietsika ty, iarandrosa iara emotra, iara sososa iaraka hitokony, hoy izy
iran'ny zokodama malio zay. Manahirana ozy izy ny lalakombana. Iarandrosa, iara-emotra, iarandroso, isososa, iara-idony. Ke magnano velomantsika jiaby amin'ny magnaraka koa. Ciao, bye.